De Jean Chapdelaine Gagnon, un poème extrait du livre À la lie. Trop tôt, l'innocence se perd, la honte écharde, se fiche la mauvaise conscience. Contre le mur du garage, à l'abri des regards, les mains glaneuses d'un plus vieux, mais de peu, parfois d'un plus jeune, titillent le corps. L'herbe frais tondue abrase le dos, le derrière, mise à l'index de l'enfance. Sur une butte, à l'orée du bois, en territoire hier iroquois, une coulée sablonneuse sillonne l'étendue de sapins, d'épinettes, de pins. Sur une butte, à la frontière d'un monde peuplé d'esprits, totem de chaman, s'empagnent, deux Indiens se chamaillent, jeunes guerriers voués au cirque érotomane. Quand jute une première goutte de sang, ni rouge, ni bleu, mais blanc, un instant interdit, les faux siamois presto se déhanchent à la façon de David en transe devant l'arche ou devant la dépouille voilée de son bien-aimé Jonathan, une innocence dans ce conte sombre. De Jean Chapdelaine Gagnon, un poème extrait du livre Antonia. Impossible de ne pas penser à toi. Ton visage en moi sans fin se redessine. Ta pensée m'obsède ta fragilité, figure iconique de la beauté, l'être femme, plus que moitié de l'humanité. Boue sur la langue, les mots, quel sot prétend y puiser le grain, le ferment d'une vie non mortelle. À peine amorcé, le propos s'arrête dans son élan, une tache noire, un puits béant où s'exile la voix, unique corneille restée sur le fil à l'envol de la troupe, une tache noire contre le soleil et le ciel maintenant désert de nuages comme d'elle. L'absence nidifie dans le tricot perclus de manque, le miroir éclaté de la langue autrefois parlée. De Jean Chapdelaine Gagnon, un poème extrait du livre Cantilène. Aucun visage ne te ressemble. Aucun ne rend l'aridité de ta présence, l'acide gravité de tes absences, comme s'il pouvait d'une croix se masquer. Qui donc se cache derrière la marque tracée sur le front des réputés coupables? Toi qui ne parles pas, ou si bas qu'on ne t'entend plus guère, quand ta voix brusquement traverse pelure chère, la peau du fruit, celle de l'homme, à la vitesse de l'éclair menaçant d'une lame assoiffée, qui donc es-tu? Quand l'homme s'adosse à l'hiver avec la phobie de se déliter, sous les pluies de printemps, charriant les restes de fruits du paradis terrestre et les promesses d'une certaine Jérusalem. Y a-t-il un chemin jusqu'à toi, bordé de palissades, de garde-fous contre l'errance bannie, chemin pavé de traces laissées par qui nous devance, un chemin droit où l'aveugle même pourrait sans canne marcher en toute sûreté comme si le tirait un bon diable par un câble à la taille nouée de force ou de gré, ou même bras baissés, seul il avance, petit soldat à la vue blanche, fort de sa vérité.
Courage, dis-tu, mais tes mots ne rassurent guère. L'incertitude, l'inconnu se tressent, et comme des vents contraires de guingois laissent l'arbre transplanté sur quelque terre dont le ciel même est étranger, le sol inhospitalier.